Pini karbilo charli asong tiripi kangdang mai padopon lo dak sarsing teron langkung habe town hall arlo si niltum kangdai mai dopon lo niltum bangke KSA Lamding Road committee lo la niltum central committee ajak ding kluipen niltum general secretary bangke lagi NT KSA dak NT KSA asai se claim pen kapre KSA pen decision kian along tin setemi alang ke fail dun phanse alang claim pon lo pini ala so joine pen pini kangdang mai che phapon si alang phan bangke KSA ar pupen pasun pon lo KSA ar pu pasun pon pe alang pini ne thaning tong bangke a sitin a district committee a sitin a branch ba unit lo ke claim abang phutuman setame pini pen bangke KSA Lamding Road a general secretary ke sumit timung kalilo pasinal tuma thengno pen tum than paklar pon lo pini laso mai long pen niltum karbilo charli asong hin pen niltum karbi alongri jasmet pet hemprek akemang aso kache song bangke niltum puthot kangthur pon thujia phan hemprek kache song bangke puthot laso sai ke deng pon thujia phan ke niltum pini clark dak pen niltum resolution deng pon lo laso mai long pen niltum ka PGR VGR lamki along sitame niltum eviction along sitame niltum KSA pen arjab dun thipji po bangke pini laso mai long pen niltum resolution en ponlo lason thot si ke wangjiar ni dak education of harman karbi arisoi jangatum karbi ang long quality education loke charli ke paprang ponangji laso lahaya mo long ansame niltum pen sitame dak free coaching pen chenglok kapre asai niltum ke deng ponjia phan niltum pini laso mai long chengbai ponlo lan chot takali dak niltum karbiang long angkang pi karbiang long arat doan apa niltum chuningri poningtung dak niltum karbi anglong non mamat kikibom Dr. Tuliram Ronghang CM la ke hai alang long niltum arjab dun thip nei posiniltum pu poningtung athe alang sonang thin ke the CM bangke karbiang long bangke dam tang da welang non alang an welang pini alang ajale punon sita da karbiang long a farman alang surrender de pin pen asontin border alam ki along pen chenglok jasmet pet Nagaland a border eviction ke asai ke claim langkai jan along srame eviction asai ke claim non bangke PGR VGR along srame alang arjab thip pen ningje thip PGR VGR along le along ke do khai tum ha PGR VGR along madule do sita halaso jurisdiction arlo ke do tum han bangke prab jin ben eviction pon popu la so ningje khur haya joine si alang long bangke nil tum ke che rab dunji pu ge nal tum thengno pen nil tum pudun lo la so dem long nil tum alang pen ka chingki chingwai hot nil tum karbiang long along ri jasmet pet il tum a border along amukha lahai ke border along bangke compromise mender ni pa alang pen tum ka than ke chingwai do dake karbiang long along bangke dake hemprek farman bangke iltum dhorom chipunang ne jati chipunang ne dak bangke nange KSA nange amuk lason asong alam chipunang ne la dake party alam chipunang ne po alang kaningje boy kaningje pen iltum chengwai dam pen alang kaningje teng bensi niltum alang long arjab dun thipji pu bangke naltum thino pen tum than baklar dun lo sikke wangjiani karbi solang do arat doan karbiang long arat doan bangke iltum non laso akopai iltum akopai itum kopai bume asona leader itum long ke klang bangke lagi itum kopai bume posi lason leader long itum arjab dun thipni posi ne ultima no ning jedon ai silam ni lina aji klang ason se tarapung borpung along loge chadi adem along teacher tum penang an chedam dik hada ka dem mane ke chadi tum siksa tik lo tang hala so dim nang tum khomri dam pen kelang nai phana tum sikum nilitum la borpung tarapung ke nilige nimithang homostia son lo mane nerong ason lo athe hala dag nimithang mata nilibasor pina pot penangan ke neta borpung tarapung alam ke arjulong penang chinglo nimithang achu du ala iltumang jir ka chewoi husitame nili mena banta hadak ahem long andun pen hadak penangan thekdam long lo non niltum ka chisiga bangke niltum tarik kre pho bangke niltum borpung rongphara rong tisor rongphara rong niltum hadak rongphara rong pathua klam long niltum KSA first foundation day
hadak niltum ka celebrate damji phanitum damji se haladak ke haladak lo charlie amo penchenglo kaprek akisung long sami niltum hadak pen lang nang sai pen niltum Dr. Tuliram Ronghang CM long niltum nang chengwai po pusin niltum pan than paklalo so dim long ne aru ne CM Dr. Tuliram pan choro do ingtung do pini arni tarik krehini karbiang long jasmet pet chetang klong polote karbiang long kiduk nai to warawe pin kisung tektik pu kai ka chethan wer polote borpung tarapung atwar hello pinia bangke borpung tarapung fansrame arni ke mea sonlo pini ke halda ke so atwar borpung tarapung ka cheleng atwar bangke pini ke long e ke somlo la bangke nilmena manta ningarong pik ban sido hadaga rada tum isi akisung pen ke jog long po pu bangke lage ninge thedolo ase la sodim arune puduing tung ke hadag mo towar me sen pena aphi hadaga rada tum non ta thingpi kang huge ing tonte la bangke thingpi kang hu bangke ing tonning busini ang tum thengno pen pudung lo hadaga rat phaneli chuningri don lo thingpi kang hu sangti arlong la hai ana bangke kacherai kom bangke doning busina tum thengno pen pudung lo